Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman, sahabat GT. Saya ingin berbagi informasi tentang manfaat dari produk GT ini luar biasa. Sebelumnya saya punya keluhan sesak ya, dan saya juga punya batuk yang terus-menerus itu. Namanya udah usia saya 64 tahun. Akhirnya ada yang memperkenalkan saya tentang produk GT ini seperti ini. Awalnya saya melihat produk ini sepertinya kecil. Untuk apa sih nggak bermanfaat? Karena saya kebetulan memang tidak suka minum obat kimia, jadi selalu herbal yang saya gunakan. Tapi saya melihat produk ini caranya cukup dilarutkan 10 tetes atau 15 tetes seperti ini. Saya selalu membawa ini ya. Tapi ketika saya 3 hari itu tiba-tiba sesak saya berhenti. Batuk saya juga tidak ada suara batuk ya, itu seperti itu. Dan hari-hari terus saya gunakan, alhamdulillah. Saya membuat penasaran, kok jadi kayaknya lebih fit. Memang ya, ke tubuh saya tuh lebih enak, lebih langsing. Yang tadinya setelah saya timbang kehilangan 6 kilo saya berkat produk GT yang luar biasa. Terima kasih untuk yang memperkenalkan GT. Dan sekarang saya juga menghimbau kepada teman-teman, apa sih GT? GT adalah suplemen yang dapat meregenerasi sel-sel kita yang sudah rusak. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.